Здорово, мин аатым Эрхан Попов, бэйэн музыканан дьарыктанабын, дьарыгырабын, автор-исполнитель, ыратын күлэр этим, эдэр дьон диэки Завод бөлөххө күлэр этим, сновоз бөлөххө ыллыыр этим, билигин сольный плавание максимальное. Уонна бүгүн кинилэри оценкалыы кэллим. Э, оценка удах. Таайа кэллим. Погнали! Күнү доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибит спонсора буолар туризмынан дьарыктанар тэрилтэ ООО Туйгун Тур. Сайыҥҥы сезоҥҥа кинилэр Амма, Буотума, Лена өрүстэринэн катамаранынан сплавтары тэрийэллэр. Нам улууһун Түбэ нэһилиэгэр Лена өрүс үрдүгэр турар турбааза ыам ыйыттан үлэтин саҕалыыр уонна коллективнай сайаапкалары хомуйар. Маны таһынан спиннигинэн Лена Алдан өрүстэринэн балыктааһыннары тэрийэр, водометтарынан Кэлэ, Белянка, Дианушка хайа үрэхтэринэн трофейнай балыктааһыҥҥа таһар. Күндү доҕоттор, сайыҥҥы сынньалаҥҥытын туйгун тууру кытта бииргэ таарын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Телеграм-каналларыгар ссылка баар буолуоҕа, онно киирэн көрүҥ, үөрэтин, сыаналаан. Уоннаттан бу биэриибитин спонсордаабытыгар туйгун турдарга улахан-улахан махталбын тириэдэбин. Так, сразу оправдываюсь, оправдание таһалыбын. Кинилэрин аһаа көрбөппүн. То көрөр буллахпына били краткие пересказы им баалар бытта. Ардыгар не көрөөччүм. Хагалаатыбыт? Погнали. Аха, тут биллэн турар бу классика жанра бойцовский клуб кылгастык этэр буллахана в свое время били дьон биһирэбилин ылбатах киинэ тоҕо эрэ кассаны хомуйбатах этэ но кассета таххан тухха таххан нефтем кэпсээн эрэм да ото кэлин кэлин классика болбут киинэ дьикти баайы интересный баайы тема дальше ди тайдым бир бир бал бар Ага. Ким диэн этэй били оскароносный? Все везде и сразу. Диэн Букуйдум да. Хэпто. Все везде и сразу. Ага. Самый крутой кино быйылгы. Чэ, дальше. Бу бу хаҥанааҕы форсажтары жестко этим. Нежели билиҥҥи форсажтары. Чаһан эмиэ обязательно этиэхтээхпин да? Елки! Маны эдэр баайалар бары Пол Уокербыт бараххан баар даҕаны диэ курдук да. Ол аата бастыкыттан эбэтэр бастакы эбэтэр иккис чааһа диэххэ да. Хэппыта ди? Бастакы эбэтэр иккис чааһа. Форсаж 2. Форсаж 2. Бар да? Е, да. Такс. Бу киинэбит эмиэ классика бу. Назад в будущее. Назад в будущее хас чаа дир буллахатына эмиэ. Офиһын көрүөххэ да. Үһүс чааһа холобур туох буолар буллаҕына Дикий Запад иин темата буолар буллаҕына иккис чааһа иккис чааһа будущий туһунан букуйба буоллахпына уонна бастакы чааһа бу барыта будущийга бааллар да да кулан Чэ, иккис чааһа хайдай. Назад будущее два. Эбэтэр бастакы да. Назад будущее один. Бастакы да. Бэһис киинэ, ото Бэтмен, Бэтмен, бүтэһик Бэтмен. Не, все. Хабыс хараан киинэ. Били чө ба мын баар били Бэтмен сылын аайы хараарын хараарын иһин кэлин уже хап-хара. Такс. Все. Бу киинэ Да, потом Железный человек болон хэптуна. Роберт Дауни-младший. Но били комедия ойнаабыта дии били. За Галифинакистын. Ол киинэ удианы. Елки, кимнен киинэ этэй? За Галифинакистын. Дена, бастакы осечкалар инна. Били. О, доктора, пьяный железный человек буолтах бу. Субару иин туруп иин диэбит да. Ханнар автострадаҕа. Били моонньун тоһотор иин, ыттаахтар иин. Ол кино диэханын тоҕо Аатын мунна эстим. Били, э, о, дру... непутевая, э, ким это? Непутевая дружба. Эбэтэр, вторая, дружба по... Чугас баарбын курдук. Чугас те? Ким это? Отпуск по отах. Дружба. Чарана. Те 5 күнде 10 күнде берин. 10 күнде. Ааттыахпын наада. Ааттыахпын наада хайан наада. Типа навязанный дружба и не по суолталаах. Албыннаах атыылырар да бол. Чэ ладно. Ким не это? Притык. Пошли не туда и пыта. Отас туга вот сценарий те вот Ол кинеде? А, кине. А, притык. Оу! Бу тугунна? Туох инньэ пая да? Счастливы вместе чүчүтэ мамалара инньэ курдук Честно, вообще по декорациямнан артыһын билбэтим. Туох диэх. Арай урукку киинэ курдук ти. Көрдөххө бу кэннигэр велосипед иин. Эбэтэр декорацията уруккуду, уруккуду киинэ буолуон сөп курдуктуу. Типа арай мээнэ заводной апельсин инне да хонахадай. Били бар да. Кини да? Эс! Абынама! Реально? Тупо тугуна хаятым декорациянан майгынныыр вайбайын. Тугара бар эбит, тугара бар эбит. Соһойдулар оҕоттор. Так, сыспап буоллахпына били эбэтэр 13 лет рабства это Джанго освобожденный. Джанго освобожденный. Да, хапти? Е, дальше. О, бу, бу конкретный кринж киинэ. Кринж, кринжатина. Кинотеатрга жуудум. Но, типа, ким этэй? О, пошел! Доктора? Ага, биллим. Чужой против хищника бу билиҥҥитэ. Бүтэһигэ. Ой, тохто! Mortal Kombat. Mortal Kombat. Mortal Kombat-а? Блин. Тоқтара. Mortal Kombat деймін де. Ага, хөп Ага. Кырты подсказкаладылар. Ча, ничего. Бу киинэ, бу киинэ, бу киинэ, бу киинэ. Башым бөппүнэ. Сразу пас, сразу пас бөппүт. Дюна да, о, көрбөтөҕүм, позор, позор мне, бырсыгыным. Уһун баа киинэн, лэрэ хүлөөп, диэн көрбөтөҕүм. Э, вот, да. Чисто сайылыкка отту худел деген бая, да? Ескіл два. И, анята, тоқта. Тарана. А то бу 12 лет, 13 лет рабства буолуон сөп. Мээнэ билбэппин. 13 лет рабства. 13 лет рабства да? Хэп да? Ох да, пахай. Тугуй? Ханнык киин? Оо, маннык баара да. Көрбүтүм да. Ээ, били бай туохпут чернокожий быт олорор эбит Кинигэ олорор. Дальше. Том Хэнкс. Билэ кинилэргэ ханнык ханна оонньообута Көрбөтөҕүм бу кинини. Билбэппин сразу. Ханнык кини? Оо, вообще истибэтэҕим даҕаны. Дьэрэ. Ыараан-ыараан иһэр да? Дьэрэ. Оу! Сена. Бу туора хахалар диэхпин, хахалар туппуотах. Ону туора чукчалар диэхпин наһаа ох саанан ыппыттар диэбит да. Уонна үрдүтүгэр туора туох киис бэргэһэ диэтэ да оннук курдук дэ. Эмиэ да хаҕа курдук. Киис буолуо ким этэй? Э, вообще мээнэ ырыта олорор ыйында билбэппин, конечно. Ким? О, Стюарт Аан. Стюарт Аан. Чабастыгын. Иркутская классика. Yeah. Бу Том Круз турар. Курдук Том Круз бодох. Дьоннор аталлар. Дешманский баар киинэ курдук Иннэ. Чэ миссия невыполнима хаасы үс чааньыха мээнэ. Ох, ханныгый? Особое мнение. О, Том Круз да? Том Круз да? Э, особое мнение. Тинем хаан кинилэри көрбөтөх ой. Аалы. Э, а то осы кинилэри көрбөтөх өйпөчө. Так. Дьэ, ыарахан да. Лайнер бөҕөтө уонна туора маннык уркулуу Титаник инньэ курдаарай. Аны туох диэхпин били киһини кыччата иһэллэр бытта. Онно баран дьэһэллэр этэ атын дойду били маннык кимнэ киминэ мы дайманяу киинэ диэхпин эмиэ ол буолбатах курдук. Ол киинэ ду ханна эрэ эмоцияларын көрөлөр ол киинэ буолбатах. Билбэппин, билбэппин. Кимнин киинэ? Торда! Ту! Позор мне! Пахай! Ол иһин нааны били оннук пахай. Пахай! Дьэ, Марвел фанаттары дьэ сиэн Базар нет. Заводной апельсинтан соһойдум дьэ, бэйэм. Заводной завод. Чараныскы раунд музыкальный раунд диэтилэр. Дьигинэ тайах киһи даҕаны буолларбын долгуйабын эмиэ. Чэ, пожелайте удачи. Холбоон. Э, мин бэйэм холбуум да? Холбоон диирдэн агыла. Манда. Баян тыаһын дьарытта. Хахалы, явно хахалы. Детсадтар буолуохтарын сөп. Детсадтар буолуохтарын сөп. Эмоцияларын көрө сатыыбын эмиэ. Ото явно хахалы, вайба атмосферада хахалы баайхандар оннук. Да главное. Кэскил 2 ини дахуна хаддай. Мээнэ. Ханныгый? Амелида! Сахалар дедим. Бу баҕас тупо кинитин аатын ханыылара да биллим ээ тохтоо Отряд самоубийц yes yes 21 Pilots Халгыы О да туох дьолох э маннык да олох Linkin Park, What I've Done, Трансформеры 2. Культовый фильм, культовая группа, фанаттын олох Linkin Park Forever диye курдук. Дьэ, алгыы. Оу! Знакомый бар эрэ хатан тайбадым. Тугуй? Үһүс тугуй? А? Бэринэбин сразу. Ыксаабыт ханна ыксаабыт курдук бэринэ турабын да. Страж... О, Олина. Пахай. Ладно. А билэрим, һэ? Блин. Ото бу кэллэ утахта Стражи Галактики. Төрдүс. Буолан сөптө? Буолуман сөптө. Боб Марли вайб. Баҕар кини да буолуо. Кини уотах, скорее кини уотах. Кидьааллыыр буолахтар. Билбэппин, билбэппин. Башы ыраатты көрдөҕүм кииннах. И то не до конца. Ай, кыһыра да ол. Ага, Хан Циммерин бай. Торе «Властелин колец» диэхпин «Властелин колец» буолбатах. Фантастика эн оҕус. Явно Хан Циммер дии. Туох эйин буолбатах да. Интерстелл эйин да. Куттанабын я диэхпин. Позорныахпын. Чэ, мээнэ Интерстелла дии. Ханный? Оо! Хан Циммер да ме? Ити бар дии. Чүкалахпын үн. Классика советского кино. Хара желает хан кини көрөр билген. Ирония судьбы. Эй, тура! Ирония судьбы диэхпин, ирония судьбы. Москва слезам не верит, очона, да? Ага, да? Да? Еее! Чарана. Тая вот, тая вот. Дальше. Александра, Александра. О, Мстители баҕайы. Хм. Аватар ду. Мстители ду, Аватар ду. Нехадара воинственный бая музыка. Чисто на актуалке Аватар холбохторун Ту Мстители, бля, классика. Марвел, Марвел бар это уже. Ол аата Мстители вот охрен. Аватар, отдай. Тугой? Тугой ол на грани Оу. Мен хаатайдымны биири тайдым буолаахта. Хахлы кинилери кэтэхэтаабытым. Кескил два диидим. Амели бит олохтааны. В итоге я на мели. Она бүттэ. Күн доҕоттор, хаҥа биэриибит Киноман шоу эһиэхэ хайдаҕый, сөбүлээбит буллаххытына лайкта турорун уонна комментарийда хаалларын. Онон мин көрдөхпүнэ эһиги бэйэҕит даҕаны үчүгэй баҕатык киинэлэри таайа олороҕут уонна киһи таайа олорон мэйиитэ элбэхтэ үлэлээн сүрдээҕин диэн аччыктыыр. Ол курдук эһиэхэ мин билсиһиннэриэхпин баҕарабыт бүгүҥҥү биэриибит спонсорын Gold Chicken ЕКТ. Бу ас доставкалыыр тэрилтэ тотоойу уонна минньигэс астары түргэнник эһи дьиэҕит аанын айаҕар аҕалан биэриэхтэрэ. Кинилэр күнүс 12-ттэн түүн 12 ыллы үлэлииллэр. Өскөтүн эһиги манна интэриэһиргээбит уонна мин курдук аччыктаабыт буоллаххытына Gold Chicken меню киирэҕит, сөбүлээбит наборгутун, аскытын талаҕыт, эрийэххитин кыбыстар буоллаххытына хоруйаҕыт, онтон кыбыстыбат буоллаххытына бу нүөмэргэ эрийэҥҥит хакастыыгыт уонна мин курдук шөй баатык куурусса сииси киноман передачаны көрөҕүт. Билигин отрывки, отрывки, били аудио голосов. Хайдах таайабыт? Барда, бастыгы барда. Несметная рать, значит. Все, кто были в Изенгарде. Сколько их? Оу. 10 000, не меньше. 10 000? Эта армия создана с одной целью. Уничтожить людей под корень. Они... Вот это ох, «Властелин колец». «Властелин колец». Тяжь какая, да? Ай-яй-яй, дохтарына. Иккиһэ эбэтэр үсүһэ Арагорн уол сын Араторна. Собрать всех мужчин и юношей, способных держать оружие. Пусть готовятся к битве этой ночью. Ити туохха дьэрди? Гондор ана кимнин баарытай? Гондор туга Орухаҥҥа кэлэн халя-валя буолдурар. Э халя-валя ду. А, үһүс чаа. Возвращение короля. Две, две крепости, да, иккис чаана. Уруккайдары бастаан онно хайаатахтара диэбит да ырыталлар бу. Пахай, чалаадна. Оҕо дьон көрбүтүм бүтэһикпин. То фанатпын, а так. О, дьэ, хаамай босту таайбатым дии. Пусть готовится к битве этой ночью. Алгы? Итак, первый урок полетов. Ну чего вы ждете? Все встаньте с левой стороны от ручки метлы. И побыстрее. Е, бу баҕас. Вытяните правую руку. Туох Гарри Поттер, философский камень бастаан диэт туохтар Снич, оннук маннык. Чисто на, на ностальгии, да? Наһаа үчүгэй хаддара хайыыларын, асналарын. Чего вы ждете? Все встаньте с левой стороны от ручки метлы. И побыстрее. Үһүс. Вот. Выпейте. Харконнены напали на все поселения планеты одновременно. Легионов 10, не меньше. Сотни кораблей. С ними сардаукары. Минимум два батальона. Ты в этом уверен? Сардаукаров в бою не спутаешь. Ни с кем. Значит, император выбрал их сторону. А что скажет судья перемены? Император запретил мне высказываться. Но вы готовы рискнуть ради нас жизнью? Тохторына. Фантастиканан барбыкы пыһалаахтыы уоттар. Аватар буотах ами. Сто раз Star Trek иммая, да? Корабли, сотни кораблей. А, космические корабли иду, ол наземные иду. Космические. Че мээнэ Star Trek, мээнэ, мээнэ. Блин, туй. Дюна да көрбөтөх киинэбит. Ёлки, көрүөхтээдим. Император запретил мне высказываться. Но вы готовы рискнуть ради нас жизнью? Мой милый Джеймс, чего ты хочешь? Твои враги сжимают кольцо, Блофельд. И самое смешное, что если ты скажешь мне, кто они, я спасу тебе жизнь. М-м, мой мстящий ангел, защитник сирых и убогих. Теперь ты защищаешь и меня. Но ты неправильно ставишь вопрос. Да, Куба меня расстроила. Но все мы плачем в день рождения. Куба. Ты лучше подумай о том, почему мы здесь. Куба меня расстроила. Наркобарон да. Куба диэн Хахалар да, Куба да. Явно тоже связанная с наркокартелем. Сериал буолуон сөп дуу? Киинэ да обязательно. Киинэ да. Пабло Эскобар туһунан сериал тахыбыта дьэ. Дьэ мээнэ Эскобар диэн Пабло. Нет киинэ хохта. Ким Не время умирать да. Ким аннюры кимне харалар это? Э, да? О, пахай вообще не туда, да? Чего ты хочешь? Твои враги сжимают кольцо, Блофельд. Ты не боишься смерти. Думаешь, это делает тебя сильней? Ошибаешься. Почему? Как двигаться быстрее, чем ты можешь. Сражаться дольше, чем ты можешь. Без самого мощного душевного импульса. Страха смерти. Я боюсь смерти. Я боюсь умереть здесь, пока мой город в огне. Я боюсь умереть здесь, пока город в огне где-то. Улата туарак. Король бодахта мой город диир. Эбэтэр торо тойон буолуон сөп, эбэтэр просто олорор куоратын мой город диир буоллаҕына. Чисто, блядь, на дедукция. Дедукциялыылар Башы билбэк куоластарында. Хоббит. Кими? Э. Ага, ага. Мин оригиналыгар көрөмүн извините. Я боюсь смерти. Я боюсь умереть здесь, пока мой город в огне. Бүтэһик. Я опоздала на работу. Караул. Босс, как ваш показ? Это наше дело. Отпусти их, этих недоумков, которые позволили себя выследить. Прошу тебя. Отпущу, и их сразу посадят. За что? Ким баай куоластаах? Ким этэй? Джокер чүөчэтэ. Чүөчэтэ дуу. Киһи наадыйдаҕына умна эһэ. Харли Квин курдук куоластаах. Ити омуннах баай. Босс, как ваш показ? Били сумасшедший оҕуспутта. Руска көдөрөбүн да. Короче, Харли Квиннаах киинэ дии саныыбын даҕаны. Бүтэһик киинэ ханнык этэй? Отряд самоубийц это дии. Нет. Ага, кими? Кими? О, ол иһин мультяшный бай туохтааҕа. Вайптаах. Инда атмосфера да. Караул. Босс, как ваш показ? Это наше дело. Чуйка мне говорит, чтобы ортуку. Да. Можно ли родиться гангстером? Шокирующее погружение в пестрый и опасный мир бразильских фавел. Элбэх баҕа киинэ одахта. Гангстер, брат 2. И, Можно ли родиться гангстер? Типа агент 007 ханнара баран ини хэрилээччи одахта. Э, хэрилээччи була. Сэрилээччи да? Ото бандитский, били, гетто. Геттолар, трущобалар. Миллионер из трущоб, диэбит ол. Ча, ладно, таайбатым маны бастыгын. А? Оны чем барда? Оны кырыкка наада эбит. Оны букуйдум. Бэйэм билэбин булаабыт да. Мин столбар ытарджы. Да. Калейдоскоп пороков жителей злачного Бейсин-Сити. Экспериментальный нуар по графическому роману. Да на киномамын яныта, Бу катар киноманский вайлар ди. Калейдоскоп пороков жителей злачного... Тухпыты, эдер сас. Эдер сас. Достойно, да? Гора грехов тому! Бэй, тоҕо билбэтэхпиний? Блин, Эльбер вообще кэлбэтэ дии. Пороков, ну да, город грехов, порок, пороки жителей была, вот так калейдоскоп. Тема маны лыхмадым, Бу. Баста, баста. Баста кэскил два кэлэрэ. Ортохойла. Тимир кэлэрду. Советский шофер, да, по-нашему. Советский шофер попадает в концлагерь, но не падает духом. Бу концлагерь буолбатах эрээри хадары духом я упал диэхпин баарым. Жизнь прекрасна буолуон сөп дуу. Аны хэбэски киһин туһунан буолбатах дии. Советский шофер попадает в концлагерь. Тохтор Херии туһун хин көрөөчүм һэ. Кинилэрин. Подсказка бири баһаста. Бу нууччалар кинилэр да? Советский шофер. Советская классика. Оҕону ылар О, били олох туох баар бытта били кыдьан кыдьан иһэр бытта оҕо. Ол киинэ буотах концлагерь буотах атанна. Били кыдьан кыдьан иһэр жесткомнук взглядыттан олох. Та билбэппин аа бэринним. Иди смотри. Мин эмиэ никте хаадым. Во, иди смотри, били кыдьан кыдьан иһэр бытта. Эн буруй букуйдуммут миигин. Иди ялыш ялыш олар онно букуйлар анна. Культовый эндилдер. Судьба человека. Э Махтал. Дьэ, сенен эмоции үчүгэй сүрдээҕин олох билэбин инди баран испитим бастакы туох особенно үчүгэй баайда ити картинкалардаах оҕо курдукпун да били картинкалаах наада да миэхэ эник тора звук буола даҕаны туох манык туох буола синопсис буола даҕаны кырдык плавайдыр эбиппин Топсинан үчүгэй баай интэриэһинэй баай проект. Кэлэн холонун көрүн, сразимся. Чэ обязательно лайкта турурун, маннык контент хаха хэригэр аҕайах, ол хаха контент-мейкердары поддержкалаан, подпискалаан, ваша красная кнопка должна быть должна стать серой дииллэр быһалаахчы. Комментарийда хаалларын онна тон махтал уолаттар. Бай.